Artur Mitenko, teie jaoks uue peatreeneriga taas kord võit kaotusi tunnistanud ei ole pärast seda, et super oli tulemas. Just, jah. Väga hea meel, et see seeria jätkub ja no, kõik on korras. Ja. Tundub, et mehed ka platsi peal rohkem söödavad ja pärast treeneri tulekut kokku mängu ja sellist keskvälja hoidmist on nagu rohkem tekinud. Jah, üritame mängida jalgpalli, naudime seda ja mängime mööda maad ja et meie mängid on no, kvaliteetsed ja et me suudame seda teha. No, selle pärast mängime nii hästi, et no, uus treener no, andis uue hinge meile ja kasutame oma tugevused ja naudime mängu. Esimesel poolel sul väga palju tööd ei olnud, ühe korra pidid ennast sirutama teise poole ja siin kuni lõpuminutiteni ka väga palju mitte, aga lõpp natuke teie jaoks käest ära läksid siin väike peaga tagasi lükkamise evakõla ja et läks lõpp ikkagi närviliseks? Jah, niimoodi ei tohi lõpus mängida, vist seis 3-0 oli juba no, selline, et juba hakkasime lullise tegema nii kaitses kui nagu no, terve väljaku peale, et ikka No, ma ei tea, mis juhtus, sest aga väga kahju, et ei suudnud selle mängu nulliga lõpetada. Kõik oli nagu meie kontrolli all, neil on ühtegi nagu võimalust, aga ise, nagu ma ütlesin, kinkisime need olukorrad. Ja, aga no, võit on võit, mis teha, neljas koht no, kindel ja no, oleme rahul sellega. Et Pärnuga nüüd siin nädalavahetusel mäng ees ootamas. Ründajate koha pealt siin kaks mängijat täna ka vigastada said, et mängumehi platsile panna on ja võitu üritama minna. Ja ikka meie eesmärk on võit ja eriti peale viimes mängu siin selle viike, mis mängisime siin, tahame kindlasti Pärnus võita ja no, läheme ikka võidu peale seal. Aga edu nädalavahetuseks ja